Ibintu bikomeje kubera mu gihugu cya Tanzania navuga ko ari ibintu biteye ubwoba ndetse abantu bafataga iki gihugu nk'igihugu gifite demokarasi, ariko ibyakurikiye amatora y'umukuru w'igihugu ndetse n'abagize inteko ishinga amategeko kuri iyi nshuro byatanze isomo rikomeye cyane, kuko mu bice bitandukanye yaba Dar es Salaam ndetse imijyi hafi ya yose igize igihugu cya Tanzania hakomeje kugenda haba imyigaragambyo yakurikiye amatora. Barashinja perezida uri ku butegetsi n'ubundi wongeye kwiyamamaza wo mu ishyaka rya Chama cha Mapinduzi CCM gutegekesha igitugu ndetse no kuba yarangiye bamwe mu bakomeye mu batavuga rumwe n'ubutegetsi muri Tanzania kwiyamamaza muri aya matora y'umukuru w'igihugu cya Tanzania, ndetse amakuru akavuga yuko ababarirwa mu magana bamaze kwicirwa muri imyigaragambyo nk'uko magingo ngaya amakuru akomeza kugenda bivuga. Ku munsi w'ejo nabwo byanavuzwe ko Perezida Samia Suluhu Hassan ashobora kuba yamaze guhungira mu gihugu cya Kenya gituranye, ariko kandi bikanavuga ko abantu bigabije ingoro y'umukuru w'igihugu muri Tanzania bakora ibintu bidasanzwe. Ishyaka Chadema rya mbere rikomeye cyane mu yatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Tanzania ryatangaje ko abantu babarirwa mu magana ari bamaze kwicirwa mu myigaragambyo ikomeye ikomeje kubera muri iki gihugu cya Tanzania. N'amakuru yatanzwe n'umuvugizi w'ihuriro witwa John Kitoka yabwiye ibiro ntaramakuru AFP by'Abafaransa ko abenshi mu bamaze kwicwa ari abo mu mujyi wa Dar es Salaam. Yagize ati ubu tuvugana umubare w'abamaze gupfa muri Dar es Salaam ubarirwa mu bantu bagera kuri 350 ndetse hari abarenga 200 bari muri Mwanza. Yunzemo agira ati turamutse twongeyeho no mu bindi bice by'igihugu twagera ku mfu zibarirwa muri 700 nk'uko yabivuze. Chadema rero ivuga ko abayoboke bayo bazengurutse amavuriro hirya no hino muri Tanzania mbere yo kwemeza uriya mubare. AFP ibiro ntaramakuru by'Abafaransa kandi bivuga ko hari umwe mu bakora mu nzego z'umutekano ndetse mu diplomate nabo bayihamirije ko abamaze kwicwa babarirwa mu magana nk'uko AFP yabivuze. Guverinoma ya Tanzania biciye muri Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'iki gihugu Mohamed Thabit Kombo yahakanye ko nta ngufu z'umurengera zigeze zikoreshwa muri iriya myigaragambyo. Yagize ati uyu icyakora yabwiye televiziyo ya Al Jazeera ko nta mubare nyawo w'abishwe guverinoma ifite. Ati magingo ya nta ngufu z'umurengera zigeze zikoreshwa, abo bantu bagera kuri 700 ntawo nigeze mbabona kugeza ubu, nta mubare uhari w'abigaragambya bishwe. Imibare itangwa n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Tanzania inyuranyije n'itangwa n'umuryango w'abibumbye, kuko ishami ryawo rishinzwe uburenganzira bwa muntu ryatangaje ko aborizi bapfuye babarirwa mu 10. Kuwa gatatu w'iki cyumweru nibwo muri Tanzania hadutse imyigaragambyo ikomeye cy'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bamagana amatora y'umukuru w'igihugu yabaye muri iki gihugu cya Tanzania. Aba bashinja Perezida Samia Suluhu wahatanyemo n'abarirwa muri 17 kuba yarayakumiriyemo abanyapolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi bakomeye, abandi akabafunga kugira ngo rero bizamworohere kubona intsinzi. Ni Samia kandi bashinja kuba umunyagitugu. Ni imyigaragambyo yasize inyubako nyinshi za leta, imodoka ndetse n'ibindi bikorwa remezo bitwitswe n'abigaragambya muri iki gihugu cya Tanzania uko byakomeje kugenda bigarukwaho. Ari makuru kandi twabagezaho muri aka kanya nuko komisiyo y'igihugu y'amatora muri Tanzania yatangaje ko Samia Suluhu Hassan ari we watsinze amatora y'umukuru w'igihugu yabaye muri iki cyumweru nyuma yo kugira amajwi 97.66. Hanyuma rero kuri wa gatatu tariki 28 Ukwakira nibwo abanyatanzania baramukiye mu matora y'umukuru w'igihugu yakurikiwe n'imyigaragambyo ndetse n'imvururu zikomeye. Ishyaka Chadema rya mbere rikomeye mu yatavuga rumwe n'ubutegetsi ryatangaje ko abantu babarirwa muri 700 aribo bamaze kwicirwa muri imyigaragambyo, nubwo leta yo ku ruhande rwayo ivuga ko nta ngufu z'umurengera inzego z'umutekano zigeze zikoresha mu bakomeje kwigaragambya. Samia Suluhu rero yegukanye intsinzi nyuma yo guhigika abakandida babarirwa muri 17 bari bahatanye nawe. Bivuze ko uyu wabaye umugore wa mbere ubaye perezida wa Tanzania agomba gukomeza kuyobora iki gihugu gituwe n'abarirwa muri miliyoni 68 mu myaka 5 iri imbere. Samia ayobora Tanzania kuva muri 2021 ubwo yajyaga ku butegetsi asimbuye Dr. John Paul Magufuli yarabaye vice perezida wamaze kwitaba Imana icyo gihe. Tukiri kandi muri Tanzania ni byinshi bikomeza kugenda bivugwa. Ese imyigaragambyo yo muri Tanzania ntishobora kugira ingaruka mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba harimo n'igihugu cy'u Rwanda? Abanyarwanda rero batandukanye hari wagize ati ejo narahanyuze, ati nanyuze Kahama, ati nsanga bari gutwika amapine, ati arushaho imihanda yari ifunze ntago abantu batambukaga, ati imihanda yari ifungishije amabuye. Umushoferi rero waganiriye n'ikimwe mu bitangazamakuru bikorera mu gihugu cy'u Rwanda mu gitondo cyo ku munsi w'ejo kwa gatanu hashize yavuze uko kwa kane yanyuze muri Tanzania
ari mu rugendo rugana muri Kenya agasanga imyigaragambyo yafashe indi ntera. Ati biragoye kumenya uko ibintu byifashe muri Tanzania kuko nta buryo bw'itumanaho buhari buhuza abari imbere mu gihugu n'abo hanze. Umunyamakuru ukorera kimwe mu bitangazamakuru bikomeye cyane yabwiye iki kinyamakuru ati ntabwo twabasha kuvugana hano na internet bayifunze n'ibinyamakuru ntabwo biri gukora. Uyu rero ni wari umunsi wa gatatu muri Tanzania hari imyigaragambyo ikomeye cyane yadutse nyuma y'amatora y'umukuru w'igihugu. Abigaragambya rero biganjemo urubyiruko bijujutiraga ko hari abantu bakomeye muri politike batigeze bemererwa guhatana, aho bavugaga ko Perezida Samia Suluhu agamije gukomeza kuyobora. Abantu batandukanye baganiriye iki gitangazamakuru bavuze ko imyigaragambyo yakajije umurego kwa kane ndetse ko imijyi hafi ya yose y'igihugu yamaze kugeramo. Umwe yagize ati imyigaragambyo iri mu mijyi hafi ya yose ikomeye muri Tanzania irimo Arusha, Dar es Salaam, aho itari ni muri Zanzibar aho Samia Suluhu akomoka kuko bari bamushyigikiye. Abigaragambye basabaga ko abatavuga rumwe n'ubutegetsi barimo Tundu Lissu w'ishyaka Chadema bafungurwa ubundi hakaba amatora anyuze mu mucyo kugira ngo batore uwo bashaka muri iki gihugu cya Tanzania. Umunyarwanda wakoreraga muri Tanzania watashye imyigaragambyo igitangira yavuze ko ari ubwa mbere mu myaka yari amaze akorera Dar es Salaam yarabonye abantu bigaragambya bene ako kageni. Yavuze ko bitangira abaturage biganjemo urubyiruko bashyamiranye n'umupolisi bakamugira nabi bigera inzego zishinzwe umutekano rero zitangira gukoresha ingufu mu kubigiza inyuma. Ati umuntu ufite ubwoba ntasohoka. Ni ibintu bikomeye cyane. Uko iminsi igenda rero abari Dar es Salaam bavuga ko ibintu biri kujya mu buryo bwo igisirikare aricyo kiri gukora ibishoboka byose kugira ngo ituze rigaruke mu gihugu. Ubuyobozi bwa Tanzania bwasabye abaturage gukorera mu rugo, niko byagenze kuwa kane mu mujyi wa Dar es Salaam ukorerwamo n'abarenga miliyoni 7. Undi munyarwanda waganiriye iki itangazamakuru yagize ati mfite amakuru, ati mfite mukuru wanjye ukora muri Vodacom, ati nabo bafunze babwiye ko bagomba kuguma mu rugo. Kuwa kane byavugaga ko hari abantu 4 bari bamaze kugwa muri imyigaragambyo, mu gihe ku rundi ruhande hari abavuga ko abapfuye barenga 10 nk'uko byavugaga ku munsi w'ejo. Rero amakuru ya France AFP byatangaje ko imibare yatangajwe n'umuvugizi w'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi Chadema ari uko abantu barirwa mu magana bamaze gupfa, gusa ntacyo leta iravuga ku mibare y'abapfuye. Ku rundi ruhande televiziyo y'igihugu muri Tanzania yatangiye gutangaza amajwi. Icyo gihe yatangiye gutangaza amajwi y'agateganyo byavuye mu matora. Samia Suluhu n'undi yakomeza kugaragaza ko ari we uri imbere muri aya matora. Guverinoma y'Ubwongereza yari yatangaje ko yahagaritse ingendo ziva n'izijya muri Tanzania ku bibuga by'indege bya Dar es Salaam na Arusha ndetse na Mount Kilimanjaro. Ambasade ya Amerika muri Tanzania buriye abaturage bayo rero ibasaba guhagarika ingendo zo mu muhanda. Hari andi makuru yavugaga ko ibikorwa biri kwibasirwa cyane n'abigaragambya ari by'abanyapolitiki bafite bahuriye n'ishyaka ari ku butegetsi. Ibyo birimo inyubako z'ubucuruzi, sitasiyo za lisansi n'ibindi. Binavuga ko ikigo cy'imisoro n'amahoro muri Tanzania kiri mu byibasiwe n'abigaragambya. U Rwanda na Tanzania ni ibihugu bihahirana ndetse by'umwihariko rwifashisha cyane icyambu cya Dar es Salaam mu kwinjiza mu gihugu ibicuruzwa bivuye mu mahanga. Ati nk'ibikomoka kuri peteroli byinjira mu gihugu, ingano nini cyane ituruka muri Tanzania bibarwa ko nibura litiro miliyoni 60 z'ibikomoka kuri peteroli arizo u Rwanda rwakira buri kwezi. Impamvu lisansi na mazutu rero nyinshi u Rwanda rukura hanze ituruka muri Tanzania nuko i Dar es Salaam ariho hari ibigega bibikwamo lisansi ituruka mu bihugu nka Arabia Saudite. Abacuruzi baho baba bashobora rero kwiha abo mu Rwanda bakazabishyura nyuma, bitandukanye nuko biba bimeze muri Kenya aho abenshi basabwa kujya kurangura bitwaje amafaranga. Nko mu gihembwe cya kane cya 2023 by'u Rwanda rukura muri Tanzania byari bifite agaciro ka miliyoni 228 by'amadolari Amerika. Inyuma y'ibikomoka mu Bushinwa byari bifite agaciro ka miliyoni 328 by'amadolari Amerika. Icyambu cya Dar es Salaam kiri hafi y'u Rwanda aho ibirometero 187 ugereranyije n'icya Mombasa. Imibare igaragaza ko umuntu ukoresheje icyambu cya Dar es Salaam rero akoresha amasaha 90 ugereranyije n'amasaha 180 ari hagati ya Kigali na Mombasa. Ibyo bituma rero ikiguzi cy'urugendo kibamo ikinyuranyo cy'amadolari agera kuri 500 hagati y'ibyo byambo byombi nk'uko imibare ya banki y'isi yo muri 2020 bigaragaza. Abasesenguzi bakavuga ko nyuma y'imyigaragambyo yuburiye abacuruzi bamwe bo mu Rwanda batangiye guhitamo gukoresha icyambu cya Mombasa na Naivasha aho u Rwanda rufite aho rwakirira imizigo yarwo. Ibyo bivuze ko bicuruzwa bishobora gukoresha inzira za Gatuna cyangwa se Kagitumba mu kwinjira mu Rwanda aho kuba Rusumo. Ikibazo ni gikomeza, abantu bashobora kandi kwimuka bakajya mu Mombasa, ntabwo icuruzwa byabura aho bica. Abakurikirana iby'ubucuruzi bavuga ko ingaruka ku Rwanda zishobora kugaragara hashize iminsi, ati ari iminsi mike, ati bikarangira nta kibazo, ariko iyo bitangiye gufata iminsi 7 ukwezi bihita bitangira kugira ingaruka zikomeye cyane uko byakomeje kugenda bigarukaho rero ku munsi